Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Jumatun batinanipun Romo Bidai Nur Talib selaku pengasuh pondok pesantren As-Siddiqiyah serta keluarganya dengan sangat kehormati panjenenganipun Bapak Kiai Saifuddin Al-Hafidz, panjenenganipun Bapak Kiai Senturi, Bapak Kiai Bustami, Bapak Kiai Saifuddin kembali sedaya para kiai dan kehadiran terus batas manipun saha para Ustaz Wahir panjenenganipun Ustaz Awaludin lan sanesipun sedaya hormati sembranggaipun dhateng sedaya jamaah pengawasan Rukinan Al-Hikam lan saged rawuh sedaya hormati. Pertama bersyukur dengan Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillah rabbil alamin. Salam dan salawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sareng-sareng merasakan pengawasan kita, mudah-mudahan kita sampaikan tambahan ridho dan barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bila hadrati ikhwanin tawiyah Sayyid Sahabat al-Katim Ulama al-Islam Suwati Rasulullah Al-Katim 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 Ila jami'a lillahi ta'ala jami'a ila jami'a al-Rahim Sayyid wa alihi wa sallam min asadina muslim Nahbusuka sayyidina Rasulullah biha kita wa sallam wa hifadullah wa nafa'ana bihi wa rahmatullahi wa barakatuh Lahumul Fatihah A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya Allah ya ila jami'ina wa auladina wa dhurriyyatina wa dhurriyyatina rahimahullah wa liqadri hajatina wa istijabati da'awatina wa ya hadzal majlis bisirril Fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Bismillahirrahmanirrahim. Innama wasa'aka niku nggih. Innama wasa'aka mestine bisa ngemot ing sira, bisa madai, bisa menghimpun apa al-kaunu au suatu wujud ayal alam tegese ngalam as-sufliyu kan dibahasakan apa ngalam marang insor bumi maksudnya al-kaun wa huwa utawi al-alam sufli iku al-ardu bumi bisa ngemot ing sira min haitsu jusmaniyatuka ditingali saking arah jasmani ira iku maujud menungso menawi ningali dari segi jasmaninya badan menika bumi menika sedeng dateng kula jenengan ranten memang badan kasar kula jenengan bagian dari bumi menika sedeng
kurang apa nggih. Kalau komberan bukan ala sementen iki sih. Kita melihat jasmani kita kalau langsung ditempatkan di bumi ini tentu pun termuat jasad kita. Lafal jismaniyatuka bidomil jimi kelawan menganggo domai jim. Ai jismuka tegese jisimiro badaniro. Sebab li ana jismaka karena sak temene jisimiro jasadiro iku ba'dul kauni. Bagian dari kaum, bagian dari ngalam sufli menika. Bagian kecil malah mesti sedeni. Wa mahsurun lan diringkes apa jismaka fihi ing dalem kaum. Wa masalihuhu utai biro-biro kemaslahatane jismuka iku ghairu kharijatin kang ora metu apa masalih manhu saking kaum. Dilihat dari segi jasad awak kula panjenengan sedaya pasti termuat. Dan kemaslahatan kita makan, minum, sandang, pangan, panggonan apa nggih. Boten medal saking kaum menika, sing jasad menika kalau kita lihat dari sudut jasmani. Tapi walam yasaka lan ora bisa ngemot apa kaun ing sira min haitsu thubutu ruhaniyatika ditingali saking tetepe rohani ira iku maujud. Tapi kalau kita melihat dari sudut rohani batin kita ngalam dunia menika boten sedeng. Karena memang dudu alam kan dudu alam. Roh niku dudu alami ten mriki. Lamun ngempel mawon mriki. Jane nggih ditaren iki roh niku ndangake metu jan. Ora betah. Kakek masalah. Utang kok pikir, bojo wedok rewel. Kalau rohani sing medal menika roh menika tentunipun senang karena akan keluar dari perkurunnya roh menika. Boleh enten tiyang Syekh sinten menika badhe kerja langsung santri bertangis-tangisan malah didukan. Wis santri apa kowe? Mau ngerti-ngerti kiai arep bongkar kekasih malah kok bertangisan. Betul ini kan beban karo Gusti Allah. Mau ngerti kiai arep bali marang asa ketemu karo kekasih malah bertangisan. Terus tangisan, joget. Joget tenan. Terus saking gembirane kiai ini arep ketemu karo kekasih. Seharusnya dipraktekkan dia nggak nyambung kok. Coba keluarga. Iku kudu kurang kalau jenengan. Baik itu ruh pun tablet ningali kita naminipun Sirul Asrar. Karanganipun panjenenganipun Sultan Auliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani kan kathah karanganipun. Kan enten karangan Sirul Asrar menika ruh nggih macam-macam, enten ruh jismani, enten ruh ruhani, enten ruh napa menika kudsi, enten ruh sirri. Keempat macam roh niki kita ngawak kula dene sedaya. Cuma tempat ikan benten-benten. Iku sedaya nggih memang dudu ukurane manggon wonten mriki teng alam niki. Kita menanipun Sirul Asrar. Cuma bahasa mereka itu hanutur ruh, hawanitur ruh. Biasanya kan hanut itu ngemano toko. Ini biasanya ngemano tempat-tempat ruh. Hawanitur ruh. Itu ternyata tentang ruh jismani, setengah pakulun dengan kekuatannya lewatnya nggih pasan nginum-nginum ngeten niki enten ruh malih niku ruwani malih teng qalbi. Enten ruh malih menika ruh kudsi
boten jero ati malih roh sirri. Keempat macam roh menika bisa miliki. Menika boten saged ruang dunia menika tidak bisa untuk bisa memuat. Dan manusia itu kadang bertujuan sudu langit kok. Batin kula jenengan. Dunia niku boten nutup. Kadang duwe himmah bukan berikut. Kalau roh niku memang tempat itu boten teng alam mulak, alam bumi boten teng alam malakut. Nah istilah lain biasa nganggo alam jabarut. Boten sedeng dunia. Juga kula jenengan teng mriki mawon kadang cita-cita nuwun diberi kok sundul langit. Terus kita kata menika. Gulung jagat airu kita tegese roh ira li annaha karosak temen roh iku laisat ora napa roh ora niku min hadzal alami saking bagian ikilah ngalam bumi wala munasabata lan ora jinise kesesuaian iku wujud ora jinise kepantesan iku wujud, enggak ada kaitan, enggak sesuai ya. Untuk roh tempat di alam menika, sanes tempat itu. Wala munasabatan ora ana jinise kepantesan utawa kesesuaian iku wujud, bainaha ing dalem antarane roh wa bainahu lan antarane hadzal alam. Mula fala tasluhu mongko ora patut apa anta ta'allaqo ing yen to berkaitan gumantung apa roh bisain kelawan siwiji-wiji minhu saking hadal alam. Bala tasluhu bahkan ora bakal patut apa roh ora patut anta ta'allaqo ing dalem yen to berkaitan atau hubungan apa roh gumantung illa angin patuti bil maula lawan Allah kang dadi bendoro subhanahu wa ta'ala. Anu sekitar kanggo ditipaken lan supaya kula jenengan menapa nggih bisa merasakan nikmati Allah subhanahu wa ta'ala. Walaupun jasa boten dikai roh kan otomatis tidak bisa menapa nggih mengambil kemanfaatan dengan apa yang dibuat oleh Allah Subhanahu wa taala di bulan menikah. Sementara Allah taala yang ningali datang dawuhipun kan alam taro annallaha sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardh. Apakah kamu tidak melihat bahwasanya Allah itu sakhkhara bahasa ngereh menundukkan untuk kamu sekalian apa-apa yang ada dalam langit dan apa-apa yang dalam bumi. Wasbahu alaikum ni'amahu dhahirau wa batinah. Untuk jajan mereka bisa merasakan nikmat itu otomatis nek ora disaliro kan ya mati sih. Mungkin anak manusia kan ya roh ya jasad ya roh. Untuk sekedar untuk bisa jasad mereka bergerak menggunakan apa-apa yang telah disiapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jasati, mulu gak nganti kebablasan ruweh niku langsung cenderung marang dunia niku batin kita. Ya otomatis kacau le urip kita. Dirungkul dunia dan dunia terus sementara cuma tempat sementara. Tapi justru kadang terlatih batin menika urusan dunia nih, akhirnya deh bisa dunia tak sini. Koyo-koyo mulai setelah ngaji mereka kita harus punya pilihan mana yang cuma sementara dan mana yang untuk abadi. Untuk sementara begitu mau sambut karena untuk bisa kita mengambil kemanfaatan dari apa yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi kebablasan sebatas kanggo, ini kan aku sebatas kangge nopo nggih
dan rumah jasad supaya bisa menghadapkan diri karo Allah. Kadang-kadang karena kebablasan ya, kan kata sih urip mau sendino di dunia terus. Orang berkumpul nggak bisa mengambil kemanfaatan. Mati sih wes sih. Boleh terdawuh nopo niku datang hadis. Itu manhumani layas ba'ani. Manhumani layas ba'ani, ada dua kelompok manusia yang bersifat manhum, manusia belendong. Belendong cara Indonesia namanya belendong ini. Derbo lagi, derbo rakus lah. Manhumani utawi wong loro kang belendong karone. Iku layas ba'ani, gak mungkin dia itu kan mendapatkan kepuasan keluarga. Sangat itu. Jadi anak kelompok loro sing rakuse blendonge niku boten saged bareng-bareng. Siji man humul ilmi, nomor loro man humul ma. Man humul ilmi wong sing blendong nang urusan ilmu. Walaupun jadi ilmu parah, sepuh bisa, tapi ngaji terus tesis. Orang bener-bener. Bulan dia kok ngaji, bener orang bener-bener. Ya memang sudah sana. Saya kalau orang manhum bil mal, benda urusan dunia. Walaupun sepuh tuyuk-tuyuk lah. Kepenginnya ya kebang mane, tukah mane. Ngumpulakan bodoh seakakai orang ngatain nunggal kemakan kretak mati ya. Akhirnya supaya kita memilih mana yang kira-kira untuk abadi dan mana yang untuk sementara saja. Walhasil te kesimpulan iku anal insana sak temene manungsa iku majmu'u syai'aini, kumpulane sik loro. Sing tengah manungsa kula dengan menika kumpule barang loro. Rupane jisim awak kasar menika warohin roh. Jadi ana jasad, ana roh iku manusa. Jasad ta karen roh mayit. Roh ta karen jasad demit. Oh tadi kau nomor kedua sih di belayang-belayang. Manusia kayak jasad ya, manusia ya jasad ya roh. Dan semuanya harus kita jaga dan kita pelihara. Rumah jasad ya otomatis dibutuhkan minimal 3 perkara. Butuh pangan, butuh sandang, butuh papan bangunan. Menurut saya diamati kan kegiatan dinten nih hari bahasa kadang awan bengi tujuan minimal 3 hal itulah. Jadi nyambut gawe apa sih nyambut gawe? Ya nyambut gawe ya sesuatu yang tadinya tidak ada hasilnya diolah untuk bisa menjadi hasil, nyambut gawe. Mobil ora hasil direntalakan nyambut gawe. Nganggur baik orang hasilnya nyambut gawe. Dari sekian manusia sing nyambut gawe jadi tujuan pokok minimal itu namung 3 niku jane. Ki namung pangan, sandang, papan. Pangan benar panganan, sandangan karo tempat. Kalau niku mau. Mergo mboten tetelu niku nggih. Mboten dadi. Niku merupakan primer. Karo bahasa usul fikih menika merupakan daruriyah. Kebutuhan primer, kebutuhan yang pokok. Nggih namung 3 niku. Cara enten tambah dikaten monggo ditambah piyambak. Tapi nek cara Imam Ghazali kan 3 niku namung. Dan papan, pangan, sandang, papan itu bisa manfaat ya berarti maring awak. Panganan bisa manfaati yen pancen bisa kanggo margi awak ngibadah karo Allah Subhanahu wa taala. Kok mboten saged manfaati panganan mampu sidane.
Kadang-kadang malah gula mari fokus ngenteni mampu. Jadi kembali ini panganan ya, manfaatnya maring awak. Sandang bisa manfaat, nalika di sandang bisa kanggo nutupi ngorate awak. Papan tempat bisa manfaat kalau memang bisa memberi kemanfaatan kepada badan, bisa melindungi panas ora kepanasan, udan ora udan. Nah, sing perlu diperpikir tentang kula jenengan sebagai manusia, karena tujuannya bergawe kok kodos napa nyabatir pangan sandang papan, ketiganya ini kembali manfaatnya maring awak yang perlu dipikirkan akan awak ini piye caranya bisa manfaatnya atau priwe. Apakah kita cukup untuk tempat telu niku? Jur akhirnya awak boten manfaat, kacau ribe. Mergo manusia terus kalah karo makhluk-makhluk liyan. Cuman mandek teng mriku. Iler kalah karo walet. Kotorannya kalah karo wedhus. Ngidek sendiri wedhus ora pate diancur tapi ngidek menungso diancur iki kesalahan. Nah, maka akhirnya karena badan kita untuk tempat kemanfaatan tiga hal itu, makanya kita dituntut untuk beribadah supaya ini juga bisa memberi manfaat menghadap Allah Subhanahu wa taala. Wa bainal jismi lan iku antarané jisim wal kauni lan ngalam dunya niki bumi munasabatun utawi sifat munasabah. Pantes pinantesan kesesuaian wa mujanasatun lan tunggal jenis padha-padha barang sing keton menika. Wa huwa maqtai jisim iku mutawaqifun kang kandhek apa jisim ana kaun ing ngatasi kaun. Ngalam bumi niku ngalam sufli wa bumi. Faitana maka lamun nandangi sapa ingsan saged jisim nandangi maing perkara pain tangata maka lamun nandangi sapa ingsan minhu saking kaon nandangi maing perkara yakumu kang bisa ngadeg sapa ingsan pikiran ma baqiya maka tetep sapa ingsan fi hadzal ngalami indel ikilah alam bisa kerja, bisa mangan, bisa nyandar, bisa manggon, kita bisa urip layak. Tapi wa illa lamun ora tangato butuh mangan digletak ora gelem mangan, butuh sandang gletak ora gelem nyandar, saterusé halaka mau mesti rusak sapa insan. Rusak khas bama kelan milang-milang perkara kerusakan maksudnya jarak kang wis lumaku bi kelan ma apa al adatul ilahiyatu pengadatan kang bangsa kepangeranan. Kalau kita tidak mau berusaha untuk bekerja sementara jasad mereka membutuhkan mangan, membutuhkan sandang, membutuhkan papan bangunan, maka akan rusaklah jasad kita sesuai dengan apa yang menjadi aturan-aturan Allah Subhanahu wa taala. Walai salam orang ku bena ruh itu antane ruh semak seni baik ruh jismani, ruh ruhani, ruh kudusi, ruh sirri letakkan sirul asrar wal kaunilan ngalam bumi apa sing ora mujana satun tunggal jenis wala munasabatun lan ora napa kesesuaian pantes pinantesan. Mula fala tasluhu mongko ora patut ora pantes apa antakuna yen to ana roh ana iku muta'alli kotan kang tansah antil kumantil kang tansah berkaitan gumantung bihi kelawan al-kawan. Karena itu memang bukan tempat aslinya. Makanya kudu jasa lain. Mula roh kula jenengan, batin kula jenengan kok cuma sing dipikirkan kawan urusan-urusan dunia menika dikatakan tidak sepantasnya.
bal bil muqawwini balik tanganmu roh kudune kelawan zat kang dadekaken kaon. Ini kok Allah Subhanahu wa taala. Kantun madile kedah kalih mukawwin. Wa huwa utawi mukawwin iku al maula Allah kang dadi bendoro. Jalat khali mau agung apa kudratuhu sifat kekuasaane maula. Wa hina idzinan ing dalem nalikana adamul mujanasah wal munasabah pada saat roh antara bumi ini gak ada kesesuaian mula bayang bagi mongko beryugo apa asaiyu lumaku utawa usaha fi takmiliha ing dalem nyampurnaaken roh. Panganan semua beda panganane disampurnakan bil adhkari kelan biro-biro pikiran wariyadoti lan biro-biro ngajar nafsu hatta tazula tumpaya to bisa ilang nganha adoh sekeruh apa al-kaduratu biro-biro kebudekan biro-biro kesibukan biro-biro ya semacam-macam lah kerepotan al-basariyatu kang dibangsakan marang sifat-sifat manusia panganan roh. Jadi kewajiban kulo ini memang loro niku mergo terdiri dari jisim dan roh. Jisim butuh panganan medang-medang kopi, panganan gedang godhog, tapi untuk roh bukan itu makanannya, zikir riyadhah, sehingga kita hidup lepas dari rasa kerepotan macam-macam. Kalau kita cuma mikirkan dunia dan dunia, hidup selalu sedih. Hubungan dengan manusia di sini kok repot dan repot. Bojo ayu ya repot, bojo ora ayu ya repot. Di sini kok dunia semua niku. Bojo ayu kuwatir kok dilirik kok. Bojo ora ayu ora pati seneng. Sampai kali yang adil kali kulo di ngoten niku. Yang Lampung namanya Geni Saputra, yang Margurjo ajeng terus pengantin kurang 2 bulan mendapatkan calon istri orang Jawa. Bini Barat suku Lampung asli Padang Ratu, calon bojo Lampung padha wae bar dikomentari, bahkan orang oleh lah anak keluarga dari Padang Ratu katanya menghilangkan adat katanya mereka itu. Jadi dheweke anak buah Asep Padang Nusa. Asrama iku sih Asep Padang Nusa. Ya termasuk badale Asep. Kurang 2 bulan diberangkatkan bagi wadah di sepuh selingin ngeten. Niku perintis SM Ma'arif Arjo Bahwardan. Jadi tes sugeng. Dia menggerak mawon cakap tinggalin ini. Hasilnya kesarangan kalau hasil. Di berantasnya nang ada pribadi baik, dia tulisan gawe kon dijabakan, korban ngaji, terus awak kon ngopo nak korban. Duduk dengan pulau cerita. Gimana nih Pak saya Pak? Kan saya menjadi makan kurang 2 bulan Pak. Tapi rasa itu khawatir, takut karena apa? Dari keluarga saya yang ada di Padang Ratu. Katanya saya menghilangkan begini macam-macam. Terus gue lagi jawabnya, ya selama kita masih ada di bawah hubungan dengan manusia, tentunya banyak kesibukan, banyak kerepotan, banyak masalah. Tapi kalau kita sudah kembali ke sana, insya Allah semua masalah kita akan tenang. Saya kan begini Pak, wirid saya, jawaban saya yang dari Pak Nusa itu sudah saya amalkan semua Pak. Ternyata buatan apa terus. Maka saya disuruh Mbah Wartan untuk minta doa sama Pak Kiai. Ya tadi cuman dengan sepi, dengan yakin saya itu. Kalau sekali ini kok saya ngatur penjenengan. Hasbunallahu lidini, hasbun lidunya ya, hasbun lima ahammani, hasbun liman bahu alayya,
hasbuli mangka dari bisu wala haula wala quwata illa billah kita menik wong kula niku diwiri-wiri sampai sepuh Mbah Imam Syafi'i moros paingan Gus moros pae Abdul Khaliq alumni Purwosari sing dados ponanipun Mbah Kiai Agus Suja terus temen moros sepuh karena mas tes terpondok malah kula tes terpondok enten masalah macam-macam terus kula sowan bener sama Mas Ibu kita bantu. Nah, itu cerita kita ada cerita ini gini gini. Anak wong pengen ngepes mantu kula boten turun boten mau. Kalau beda ke diri, wong niku langsung marah-marah ngomong karo kancane dulu. Tekan ngendi rugani teburu nang aku. Aku ora kuat dewek, aku ditansake nang Cirebon. Bahasa kan bahasa Medin juga disampai apa enggak. Aku kan kuwatir ben anggota anak pondok usur dikirim ngaji angel, gak kaya kowe bingung kula nek. Terus kalau kesah dicek penelitian ini. Tapi ini resepi Mas. Ya Kiai, hasbunul diri itu artinya tentang agama kita yang mencukupi Allah. Hasbunul dunia yang mencukupi tentang dunia kita Allah. Yang mencukupi tentang kepentingan kita Allah, yang mencukupi orang-orang yang mau berbuat buruk pada kita Allah, yang mencukupi orang-orang yang berdekat kita dengan tujuan-tujuan yang jelek juga Allah. Dia sebetul itu. Insya Allah nanti orang khawatir manik, mau syukur bulan ada pengatur khawatir baik. Baru 1 minggu ngapalakan itu gimana? Al-Fatihah pas mandi itu pakai. Itu gak rokok kan tapi kurang. Alhamdulillah pakai iyalah karena kalau kita sudah ke sana kan otomatis nggak rampung masalah kita. Mulut orang Gus Bakar kan ikut Gus Bakar. Orang buat di komentar, situ nih kan Faisal Asgar betul nih. Gus Bakar itu goblok, aku udah akhlak macam-macam. Kan bikin nyantai-nyantai. Nah nyantai-nyantai aja lah. Karena kita hidup kan cuma milik Allah. Yang mencukupi kita Allah bukan orang itu yang mencukupi. Ngapain kita langsung dicaci maki oleh orang kita langsung sedih? Wah ini caci maki dari yang dicaci maki sama-sama milik Allah. Tapi ngilmu alik. Apalagi kita manusia udah tidak bisa ngomong paling nomor 1 dari saya dicaci maki. Gunjasem ya, sampai ya. Kalau ini masalah, tipet disingkirakan, ngada-ngada yang ternak bikin dulu, itu sekitar tahun 2004 lah. Wong ternak dengan berani, antara sikili setunggal, antara masalah. Itu jadi nama itu mau. Ada apa Pak? Saya kan dari kejauhan Pak Kiai, melihat Pak Kiai. Lihat apanya, ya kalau kan sering kena masalah begini, tapi kok saya lihat Pak kok tenang-tenang saja, nggak ada reaksi bagaimana sih? Karena saya itu sedang mempelajari Mas. Kalau tadi saya sedang mempelajari sesuatu, tapi saya sendiri belum bisa membaca bagi kalau amal balik masuk ke pondok kalau belum apa lagi. Kenapa kita menikah nasulibat? Saya itu sedang mempelajari apa yang dikatakan oleh sahabat Ali bin Abi Thalib kalau membaca. Beliau kan pernah dalam hadis mauqufnya kun indallahi khairon nas wa kun indan nafsi syarron nas wa kun indan nas rajulan minan nas. Perlu itu kalau belajar itu apa kita macam-macam ya benar nek cara-cara dengki kok akan kula lah kula membahas itu kok apa bedane ya nek kate sih tadi kula sing belajar ini dari saged usahakan kamu di pandangan Allah orang yang terbaik. Artinya kita berusaha untuk melaksanakan kewajiban-kewajiban kita kepada Allah. Tapi setelah itu bisa selesai, dari bahasanya semaksimalnya dengan kemampuan kita kembali balik awal. Waktu nindan nafsi syaranas. Adalah diri kamu orang yang terburuk. Waktu nindan nas, rasulun nas, dan kamu bermasyarakat. Ya sih biasa-biasa saja. Ternyata pelajaran itu ya proses juga. Selama masih karo manusia yang artinya banyak masalah. Watasluhu lan mantuk apa sirruh
ta'alukiha marang hubungane roh bihadrat rabbi kelan ngarsane pangeran alladzi huwa kang utawi tangan lukuhan bihadratir rabb iku sakmuha kelakuane roh al-a'lamu kang luwih agung apa sakmu. Memang hubungan roh itulah batin kita yang paling agung adalah hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa amal jismu lan anak utawi jisim iku kala yang bagi mongkora prayoga apa al-ihtimam menting-mentingaken ngatekaken mentingaken bima lan perkara yuslihu kang bagusake apa ma ing jismu. Adapun urusan-urusan jasad, masalah pangan, masalah sandang, masalah papan-papan itu kan sudah jaminan Allah. Tidak usah kita langsung ikut campur kepada sesuatu yang sudah menjadi urusan Allah. Cuma kadang-kadang karena kita bodoh akhirnya kupriwe akhirnya. Sampai kalau bikin minggu ngawas muslimat ya. Dan sedang aku. Kalau memang betul-betul kita cenderung senang kepada apa? Jamiah Nahdlatul Ulama, ya tentunya kita harus selalu memikirkan bagaimana generasi kita selanjutnya. Kalau ibu bapak muslimin, tapi sementara anak orang berbondong-bondong itu jelas gedebus kejenengan. Terus ini kan kata si pengurus-pengurus pondok, ya pengurus-pengurus NU malah orang berbondong-bondong anak. Ya kacau lah. Omong kosong jenengan ada cinta. Khawatir rata-rata anaknya mondok itu khawatir ada diopo besok kan khawatir tentang itu. Sebetulnya tidak perlu kita pikirkan karena itu sudah ditanggung oleh Allah Subhanahu wa taala. Urusan jangan tanggungan Allah. Apa langsung begitu kita cari dunia mulai dari kecil pada bahasa orang ngaji, beberapa orang ibadah besar langsung tekan dewasa menjadi suki belum tentu loh. Ya pas-pasan wae lah. Kalau cat melar ya tak cat melar, ngorai melar pada dasar. Tapi karena cat suki kan orang badan goreng-goreng, mata menang-menang ya pada toko dewek, ngurangi potongan-potongan suki. Mengenai manusia kan bingung. Dan ini enjing kalau kata itu. Lagi terus Quran lalu dulu karena wong itu monggo dengan pundi kalau niki habitasi no di ayu bisa. Bojoku lho mboten teng griya. Aku mboten apa-apa. Gitu dan orang kata mau ngelus tak ngeke. Ditipu orang Pak Kiai. Setelah ditipu saya diajar oleh teman-teman saya untuk hutan sama orang Batak-Batak itu. Orang Batak sekarang saya hutangnya sampai 40 juta pakai nggak punya masukan sama sekali. Terus pesan dengan pribon lagi gini untuk mulu pakai. Oh, nak ketemu kan? Bukan jadi lo duit saya. Nah, kalau niku silakan boten betah kali wong niku ngoten nggih kula apusi sekedar malih rombongan saking makan bersih. Mendakan cakat seket mangke terus akan dongane. Kan jago beno-beno kan kula nggih ya biasalah. Menungsa kulo gangi kursi jok setunggal saya nek mriko kulo teng mriki jake kosong. Tapi kan gak ngomong kena ngoten iki. Lah nggih lah biasa. Ya walaupun dengan itu sedih kadang-kadang ya tetap ngelirik lah. Basaria tetap enten basaria. Ngapunten niki anu sekedar malih enten rombongan sing pematang kalau nggih pakai niku niki dewas mau niki. Maki jenengan Pak Panjen itu cerita sih ajeng merantau ke sing lanang kalau sampean arep merantau lebih baik kita pergi saja. Percuma aku dibutuh sama tinggal rumah. Lah bujine sampean andil enggak? Mboten andil Pak Kiai. Aja gitu. Nggih kun sing sabar mawon. Asal awalnya niku bimbing ngawali. Ibadah semakin hari saya semakin tekun Pak Kiai. Tuhannya saya makin tekun, harus semakin tekun, diri saya tekun, Pak. Kok ujian saya kok langsung penuh Pak Kiai. Itu gimana ya? Itu cinta Allah. Kalau tadi akhir kan perlu kan itu. Untung itu diuji sama-sama itu langsung bisa tahu. Karena apa? Kadang-kadang manusia diuji kan nggak tahu.
diuji nikmat napa nggih sugih karo melarat. Kan gampang merasa diuji dengan melarat itu alhamdulillah. Mergo rata-rata wong diuji sugih itu kan boten ngrasa. Rata-rata banyak nikmat, rata-rata kenapa? Ini adalah nikmat dari Allah. Padahal itu ujian, semua akan ujian. Diuji sehat, meriah, kan langsung bisa memahami diuji dengan meriah. Untuk jenengan diuji sing gagal sepaham itu jenengan. Dan jenengan diuji sugih itu makanya orang ngene-ngene jenengan. Rata-rata kan kok kan dari mengeluh niki kan ngerpas lagi siap. Pas lagi dagangnya dari kan ada orang bakal soal. Tapi gimana nopo-nopo itu memang ukurannya Ustadz Kiai kan udah naik. Jadi nggak perlu kita langsung prihatin mentinggakan ngoten niku sampai-sampai meninggalkan kewajiban demi mencari sesuatu yang untuk bisa membangun sisi layak bagi. Sebab innallaha karena satemene Allah iku mutakaffilun zat kang wis nanggung biiklan jismi wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Ilmu hatim kan katanya ilmu hatim al-asal dites nanti ini sakit kan yang katanya. Kalau satu mengaji kelenjengan Pak Kiai dengan maus ayat wa ma min dabbatin fil ardi, begitu dengan maus ini langsung keluar sepi saestu. Ternyata rezeki yang makhluk yang sudah ada di muka bumi ini semuanya kita rezeki oleh Allah, dan rezekinya oleh Allah. Allah rezeki 3 jam berkenan karo semua. Maka dari itu Pak Kiai, yang saya penakan itu yang belum dijamin Allah. Rupane bagian akhirat. Menurut saya kan aneh kan lorong itu jan manusia. Belum ini matur. Aneh pertama kali tergesa-gesa mencari sesuatu yang sudah pasti kebahagiaan. Dunia kan semua kebahagiaan, tapi tergesa-gesanya oleh ngubur ini kayak orang kebahagiaan. Sampai anak orang ngaji, sampai orang ibadah. Tapi aneh meleh menikah ayem banget, tenang-tenang untuk mencari sesuatu yang belum pasti kebahagiaan. Nikmat akhirat kan belum pasti kebahagiaan. Jadi koyo-koyo nyepeda manjat malah direm, mudun malah diontel kan gede banget ya. Kalau ada kita gak sedang aku ngotot itu, jenengan itu kalau ngerti gue enter yang nyepeda mah nggak manjat kok direm, gak semudun, niku malah diontel. Nah ternyata berikut bu, gue silok ada orang udul mukul silok kok, majnun, gendeng nih. Bisa mikir dunia kan ketemu orang pada di akhir terlalu pikir-pikirakan buru-buru dunia. Walidha lan koron ikilah layam bahi al-ihtimam qila dan ucapaken ya khodimal jismi kam tasqa bi khidmatihi bahar nopo ngoten niku bar basit innal basita ladaihi yuksatul amalu mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilu mustahari waktu ini nek kula diwarai nukit tengbayasi malah kepenak kolang kaling boh aren godhong kacang lembayu eling-eling zaman biyen kintal kintil melu biyung penak niku malah ini bapak nukit bayasi menika eling-eling jam apa kolang kaling oh aren godhong kacang lembayu kita jam biyen lagi cilik kita melu biyo kondangan sih kondangan keremangan jenang begitu terus ngalah bahkan pasif niku gaya sebagai itu bahkan pasif nanti tapi asli berarti innal basito lain innal basito ladaihi yubsatul amal mustafilun fa'ilun mustafilun fa'ilu rukakan ya khadimal jismi kam tasqa bi hikmatihi wa tatlubur ribha mimma fi khusran
alaika bin nafsi fastakmil fadailaha wa anta bin nafsi lal bijismi insanu. Ya khadimal jismi he wong tansah ngladeni jasad sing dipikiraken kurmangan sandang papan bangunan terus kan tasko pirang-pirang cilaka sapa sira. Gawane nggih, wah cilaka banget sapa sira rencane. Bi khidmatihi karena ngladeni jisim. Wa tatlu bulan murih sapa sira arifha ing keuntungan ing bati mimma saking perilaku fihi kang iku tetep ing dalem khusranun putih kerugian. Hai orang yang selalu menjadi pelayannya jasad lahir, silakan betul kamu dengan melayani dengan cara cuma melayani jasad itu. Dan kamu selalu mencari keuntungan dari sesuatu yang sebetulnya itu di dalamnya sangat-sangat rugi. Nguber dunia kadang-kadang urip sama pengatus mati. Kecekel dunia nih malah orang yang menikmati kira-kira. Ngalaikana tepono sapa sira bin nafsi kelawan bergusiati pas takmil moko nyampurnakno sapa sira apa ilaha ing pira-pira tingkah utamane nafsi. Maka dari itu perhatilah kamu sempurnakan perilaku-perilaku yang utama untuk hati kita, karena fa'anta krana utawi sira binafsi kelawan nafsi ati bisa ruh juga labil jismi ora kelawan jisim iku insanu jeneng manusa. Mergo kowe jeneng manusa sing sebenere kalau memang hati kamu itu baik, bukan hanya sekedar jasad tapi hatinya buruk. Kalau akhirnya taklir disinggang singgung terus ngoten niku. Walaupun isi melaku-melaku dan dihubungi, tapi karena bodoh akhir kaya mayit pelaku napa. Cara Imam Syafi'i pinter-pinter pun ya, datang singgah niku Imam Syafi'i. Saya ngomongkan fakabir alaihi arba'an li wafatihi kadang niku. Barang siapa yang telat ataupun tidak melakukan thalabul ilmi, maka fakabir alaihi arba'an li wafatihi, maka bertakbirlah kamu 4 kali karena itu hakikatnya sudah meninggal dunia. Elementer kan diwarus samping ya. Kalau jangan kedua anak plus orang duwe pengertian ilmu agama kan kaya-kaya dan ilmu mayit kelima dari Imam Syafi'i. Menungso diarani menungso sing sebenere nalikane roh niku. Yes, pembangunan manusia seutuhnya. Ya maksudnya minimal ya imbang napa nggih? Imbang, seimbang. Kalau teng GBN kenen napa asas-asas pembangunan manusia seutuhnya. Karena atas itu napa dari sekian asas ada asas keseimbangan. Seimbang dari dunia dan akhirat, lahir dan batin, imbang. Bismillahirrahmanirrahim. Al-kainu utawi perkara kang maujud fil kauni ing dalem ngalam dunya niki. Ayat maujud tegese perkara kang tegese perkara kang maujud fid dunya ing dalam dunya. Walam tuftah lan durung dibuka lahu kadri al-kain apa sing urung dibuka maya dinul huyubi pira-pira pengertian barang kang gaib kang kaya dene lapangan. Dadi mana senten iki pira-pira lapangane ngerteni barang gaib. Ilmu niku jane.
Manusia yang hidup dalam dunia, cuma dia itu enggak dibuka sama sekali pintu hatinya untuk bisa tahu ilmu, apakah langsung bisa meningkat maring makrifat maring Allah. Walam tuftah lan ora durung dibuka lahu kaduwe al-kain apa maya dinuhuyubi pira-pira lapangane ngilmu ghaib. Pira-pira ilmu ghaib kan diserupakan pira-pira lapangan jika nampu kesana kemari. Alam yuftah tegesil durung dibuka apa qalbuhu atine kain lil ulumi marang ngerteni pira-pira ilmu wal ma'arifi lan ngerteni pira-pira kemakrifatan sifat ulum ma'arif as-sabihati kang den serupaken pengulum lan ma'arif dan serupakan bil maya diniklan pira-pira lapangan iku masjunun al-kain bil kaun iku masjunun kang dikunjara sapa kain bimuhaitatihi kan pira-pira kang ngubengi al-kain. Seseorang yang hidup di dunia lalu hatinya tertutup, nggak mau tahu menahu urusan ilmu agama ataupun ilmu yang hubungan dengan Allah, itu salah. Dia itu hidup terpenjara, dipenjara oleh nafsunya. Jare urip arep selawase. Padahal konco-konco wis akeh sekenan kita ambil sori toladan. Nyatane kae isin meninggal, masih bosan meninggal. Ae bisa hawati tegese dikunjoro kelawan pira-pira kesenangan nafsune al-kain. Waladatihi lan pira-pira keenakane al-kain wa adadihi lan pira-pira kebiasaane al-kain. Al-muhitati kang liputi apa syahwat ladzat ngadat bihi kelawan al-kain. Bayani syahwat ilahirihi minal ma'akili nyatane pira-pira panganan wal malabisi lan pira-pira penganggo pakaian wal masaribi lan pira-pira minuman termasuk panggonan barang. Manusia hidup di muka bumi ini sementara hatinya tertutup, nggak tahu urusan-urusan ilmu agama ataupun ilmu yang hubungan dengan makrifat. Orang itu berarti terpenjara, dibui dengan nafsunya. Si penting kepanganan, pandangan, ilmu mesin dikuartinan untuk melawan. Saya mikir apa? Bukan kado senang panganan kan biasanya. Walaupun segi ibadah kalau udah senang makan terkuasi pengadangan nafsu. Wong kula kiamat nanti jane pinggir udara pirang-pirang waru sing apik-apik. Lor mama kok saking kali berjo dugi prinsip. Aku batin terus jalan. Ya Allah, waru pirang-pirang lah kalau dilawati terus. Ajeng temuti sih Pak, patusin saya Pak Yai. Kalau kali sing setunggal, mana mau pakailah, kadara. Orang pada tuh berikut itu sing delen itu namung pindang bau jalan. Pindang bau ini paling kaya kurus viral, tapi benar memang dari kesenangan ngomongan kan waktu itu sudah terkuasai bahkan nafsu. Tapi mangan kok nggak dikonsol ketur dalam, berarti warung sih dirang kesenang. Wa mahsurun lan dikepung sapa al-kain fi haikali dzatihi ing dalem bentuk zate al-kain. Ai haikal tegese bentuk gua kemuti haikal itu zatu. Kedua mana nih zate al-kain sifat zat anak sania tukang dibangsakan marang nafsu. Terpenjara hidupnya dengan dikubungi dengan nafsunya. Salat pagi ibadah secara ketonus terpenjara betul. Wal muradu dikandel karepaken iku syahawatuhu pira-pira kesenangan nafsune al-kain. Wa ladzatuh lan pira-pira kaenakane al-kain. Bahwa mongko utawi mahsurun fi haikali dzati
iku muradifun lafadz kang nunggali makna 5 marang lafadz masjun jane niku 5 marang lafadz masjunun bimuhitatihi silai makot lakukan pengibaikan sadurunge lafadz mahsurun fi haikal gati sami sidik. Manusia yang hidup cuman dunia ini saja itu seolah-olah terpenjara. Wong penjara kan terkurung sehingga mari sing bagus-bagus mungkin bisa kasar kotor. Anta utawi sira menungso iku mangal akwani. Tetep bareng-bareng satane pira-pira kaum dunia. Aiwaqifun tegese kang mandeg sapa sira ma'aha ingkang sartane akwan. Wa mustanidun akan tansah bersandar sapa sira ilaiha marang akwan. Kamu manusia itu selalu bersama-sama dengan dunia. Artinya berhenti bersama-sama dunia, bersandar cuma dengan dunia. Wahia utawi akwan iku mustaqbidatun kan dadi akan kawula apa akwan laka marang sira sehingga kamu diperbudak oleh akwan itu, diperbudak oleh dunia itu. Bila pesannya Syekh Abdul Jilani ngerti kitab napa menika Al-Fathur Rabbani wa Fathur Rahmani, keluarkan dunia itu dari hati kamu ke tangan kamu. Jangan sekali-kali dunia menempatkan diri di hati, tapi tempatkan dunia itu dalam tangan kamu. Hati ini bisa orang cenderung dari dunia, tapi sing enten tangan di mereka. Kapan ahli kunsulakas bisa cancung maksudnya. Cara bahasanya apa ya? Terus baru cancung lagi, cancung, lumo, nyanyok. Bahasa di Cina kan cancung. Berkat dunia buat tentang ringi, tapi nggak terlihat sama leku buat tentang. Sira termasuk mangat akwan selalu bersama-sama dengan dunia malam ashad ing dalam selagine ora mandeng sapa sira al muawwina ing zat kang maujudaken dia ing dalam akwan selama kita hatinya lepas hubungan dengan Allah. Kaida syahid tahu maka nalikane wis mandeng sapa sira ing mukawin fiha ing dalam akwan, kalau kita hidupnya atinus mengallah, walaupun kita kelihatan di dunia kanat mongko ono obo al akwan biro-biro akwan biro-biro dunia oni kumangaka bareng-bareng sartani sira diwalik mawon anta mangal akwan al akwan mangaka namun balikan mawon kowe jenenge urip bareng-bareng karo akwan nalikane awakmu ora gelem-gelem Allah diperbudak oleh dunia. Tapi kalau kamu hatinya selalu melihat Allah, maka akwan akan mengikuti kamu. Akwan akan bersama-sama kamu. Bahasa wong Jawa, mulu dunya akhir orang bakal kecekel. Mulu akhirat dunia akan mengikuti. Maka ngaruh tulis. Saya nggak semangat akwan itu susah. Akhirnya dunia itu jadi fitnah. Karena apa? Sebagai manusia kan meyakini ataupun manusia kan rata-rata cinta amal, cinta kesempurnaan. Dan sebagian manusia dunia itu merupakan sarana untuk sampai kepada kamal kesempurnaan. Allah itu lebih seperti dunia dan dunia. Terus bisa mantik karo Allah karena al-akwan manaka. Aipun tak tegese ono sapa sira niku mustaghniyan. Wong kang ora butuh sapa sira nganha saking akwan wa malikan lan ana sapa sira wong kang miliki lah marang akwan atukaken lulut dunia sarane wa ya utai akwan iku muhtajatun perkara kang butuh apa akwan ilaika marang sira
wa khadimatul lan kang ngladeni apa akwan laka marang sira. Kalau kita cenderungi marang Allah akwan sing arep nututaken. Niku harus jadi mutakafir. Menapa ngerti ngoten mawon ya Allah. Wah butuh niki nggih. Kudu-kudu pun dugi. Wong sing kudu dugi kan alok-alok ngoten niku. Faida tolak pertama kenalikan murid sapa sira minha saking akwan. Murid saling siji-siji pada saat kita membutuhkan, kita sudah sama bersama-sama Allah. Akwan membutuhkan kita, pada saat kita membutuhkan akwan itu kepada Allah, hasolah mesti hasil kosik. Beda dalam kami hasilnya siji-siji hasolah mau hasil kosik. Beda kulta lanalikan yang ucap sapa sira lise marang sik. Tadi bahasan ngucapaken kun ing lafal kun. Kun wujud sapa sira sik ana maka mesti wujud apa sik. Bismillah ta'ala kelan idine Allah Ta'ala. Wali niku wis. Ilmune wali niki. Kepen dadi wali iki ngoten niku latih terus karo apa terus ngoten niku. Gusti butuh gimbangan Gusti. Brak. Surat layaban. Niki sing lagi dibangun kan kemandirian apa terus kisah ini mutamar tadi kan kemandirian semoga mandiri temenan terus mandiri kalau ada mau yakin enggak lah. Jadi intinya nama mereka cedeki Allah Subhanahu Wa Taala. Ilmu jana noyat kerja ilmu wali ni gitu asal sakit. Nama ini bisa dari wali. Wali dalam krono ikilah idza qulta li syai'un kana bidnillah kana ana sobatul auliya. Setengah pira-pira wali ana ku yaqulu ngendika sobatul auliya lisamai marang langit. Ngendikane amtiri udana sapa sira sama. Patut tiru maka udan tenan apa sama. Mandi wis. Mari tenang. Biar belum kan dan malah peranglah malah udah. Kalau dia penting ditanya tadi gue sering sih gitu. Lah, dongannya sami Pak Kiai kalau sana ini Mbak Anu pernah bergaji di sepuh Habib Quran. Kalau masyarakat yang berjenang 16 tahun orang di anak. Boleh ngendikan itu kajian galak karongan bahasa itu bahasa Indonesia galak karongan itu nopo Pak Haji Singat galak karongan. Soalnya nggak serius sama sekali galak karongan itu. Ini bahasa Cilacap kan, ini kan galak karongan itu kayak galak karongan. Lah kalau soalnya kan lalu dikatakan nggak ada apa, ditulis surat Nisa ayat pertama. Dipangan bareng karo sing wedok terus bengi kumpul. Nang ngoten kan kali galak katrongan. Kagak pom. Lah kok bahasa gang karo tengah tahun kita kode bahasa Bini Male pun gendong bocah. Mas bangi dalam kula terakan gede bahan male napa syukuran iki alhamdulillah kula gaburi go. Dadi mulai kula sowan pertama kalih niku nang tengah tahun pun gendong bocah. Lah kalau tiru ngoten niku kan kali sari. Gawe apa itu gagal niku. Ana kan kula pun 20 tahun, gagal pun bukti sepriki. Sama lagi kok. Ora nyambung. Jadi urus dadi wali kok. Ya kadang harus nyambung lah, harus nyambung. Terus sing jauh niku masalah. 12 tahun ngoten niku langsung nyambung udon gede. Begitu singkat ngabari 2 bulan orang langsung jan gawaranten arep dengan kula niku. Padahal tiyang sedang mukti pada. Ya Allah, Mas, lah kok mboten wah mau pakai saking bunga kula Pak Kiai dengan mukti niku. Anak dadi Pak Kiai, semangat anak wali
wali ini barang musik. Aku sering orang wali. Wali sebenarnya nyereneh banget lah. Kalau mireng dia tukang nyatane di situ nenggaki ceritanya bagus toh. Kalau di situ tentia bagus toh ngerjain santri, bawa botol, boten balah kadang lebih. Tekan tangan dalan niku bosnya konsultan. Keluan. Ya wes nak keluan gini baik, bawa norok sekiku. Kenapa tadi itu mau? Begitu leren, boten atas jam-jaman, niku enten dia mambul, keting. Langsung disalahkan ribu niku. Ya berarti kan pun kanan. Ya atas itu kali kalau ngoten niku. Mbak Gusto, Mbak. Kalau kan harus ada bahasa Bini itu rapat karo bahasa Nuti. Bahasa Nuti kan putih Gus. Lanjut. Dan oke. Langgen. Ini kan rapat kali bahasa Bini bahasa Nuti niku. Lah kula saya konderekaken tentu. Ini kan mau sing berjalan-jalan ngoten. Rencang ajeng soal di bahasa Nusi. Namun jajan kacang godok plastikan itu sepur kluk lah proyek bazar kan enten. Waktu dugi mereka langsung bahasa Rusi mbokong rincing isine kacang godok. Nyah godok ngoten niku. Wale. Kadang-kadang meretin kemudian. Kalau sering jarak kering baik sih, dasar pin. Kalau nanti diundang isu-isu, nang pengurus kang tiba-tiba waktu niku baik mantu niku sekitar kilo, enten mantu namanya Kiai Johar, makanya ajeng rajaban. Kalau pun ngertos, kalau di pengurus kang terus dalam mau taklim lo kami harus ngerti taklim bayar ngerti rumah waktu itu kalau jadi maus Bukit Musasidin di kitab anyar buat kobal kalau buat menangi kalau kadang dipasang tembaik kan maus kilatan. Nah pertama kan kalau maus kilatan Tasir Munir itu mengajarkan pakai kodiran. Ini badannya kan kadang bocah kumpul sampai bodoh mereka ngerti kaitan kilatan sampai di mriku. Sehingga kalau anyari 1 seket, kalau mau stasiun itu langsung itu 300 seket. Bocah-bocah ini. Waktu mau diselawi ngatur 1 seket. Lagi kalau gemaga, terus kadang dipasang kan mau sakan itu akhirnya begitu rampung kasih Munir terus biologis Singaturofit. Kalau berarti segala kita pi Singaturofit itu Marsidin dan itu. Aku bernekat kalau mau, tapi nak bunyi kalau niku madan umat, asal geleng niku buatan kipriwe jano. Buya kan kata niku segini, atau kata singkatan-singkatannya kok. Lagu lagi kan buatan sakti loh. Isu-isu kan dalam murah, umur, bayar umur. Terus akhirnya singkatan niku kan, mereka kan maksud mereka. Murid kan dulu riwis kan iya ngertinya Muslim sambulannya kondisi berbagai kan akhirnya kalau sadar kalau wudu kalau itu terus mangkat tendang lah pondok kalian latarnya baik itu lebih kita ngeriki bagi ini kok dalam ini kok kalau tes latar pondok kemudian baik mau berdasar ke dalam terus mapak pulau begitu mapak pulau langsung kalau dicekel tangannya dijaga katan gosokan balik jaga mah nggih kowe dimumet karipan ora penghormati raja Bentarinyo aku batin aku mau ngalah kali penghormati raja kemenangan itu kowe ora kan ndadekaken menghormati raja Ban ngerti dimumet kowe sarapan gerakan-gerakan resba kok anak tamu aku batin nggih asli. Ini kalau ada akan lain orang macam ni.
Sing ngerawat sing kon derek aku kamami kae. Muni suara makan lagi rasa bagi. Itu rumah ini. Ya baik kata saya terkait sekali bagus toh. Walirihi lan ngucap marang angin, ngucapi habi niupo soko sirore, fatahibbu habaya, fatahibbu mungkin berbisa niupo angin. Angin, agar. Satu sitani sebenarnya kok Balgam bin Baburah kan waktu itu datang Minhajul Abidin dan surah Al-A'raf. Cuma kesalai dan dulunya pada dunia gagal itu wali. Jadi wali gagal barang diceritakan Al-Quran. Wa sababu dzalika uti sebabe mengkono-kono tumtiru tahibbu atau tahabbu iku ghaibatuhu wa ibisi batul auliya. Gaib niku hatinya itu enggak nyambung harus si dunia itu gaib. Nganha saking akuan. Karena hatinya itu lepas dari dunia itu bisuhudi mukawiniha sebab ndelemandeng marang zat kang ndadekaken akuan. Wa malumulan iku wis kinaruan anna halatas suhudi utawi sak temne tingkah suhud mandengi ati maring Allah iku yahibu samar biha ing dalem halatus suhud sapa al-wali wali samar ngan hisihi saking perasaane wali. Tidak hanya cuma melihat lingkungan ruangan yang ada, bahkan kalau orang sudah suhud kepada Allah pribadi sendiri saja tidak diingat. Wangan basariyatihi lan ghaib saking sifat kemanusiaan wali. Wala yalzamulan ora tetep ming dzalika saking mengkono yaitu apa fanahuha sirnani basariyah. Tapi walaupun wali sifatnya itu sudah tidak mengingat akwan, tidak mengingat pribadinya karena sudah kalah dengan suhud kepada Allah, cuman sifat basariahnya tidak akan lepas. Kalau sifat basariah itu sifat bawaan. Walaupun wali gak bisa tetap sifat bawaan itu mesti ada. Mangan, minum kan bawaan, wuju kan bawaan. Kalau bisa diingkari, wali udah orang wuju orang. Itu sifat asli nikmat manusia itu. Wong wali kan dudu nabi. Walida lan kronikilah la yalzamu min dzalika fanuha. Artinya walaupun sudah sampai ke tingkatan wali, sifat basariyah, sifat manusia tidak lepas dari pribadinya. Walaupun tidak dilihat oleh dia, cuma melihat Allah, sifat basar tetap ada. Walida kronikilah la yalzamu kolam li basakum soneh. Ngendikane la yalzamu min subutil khususiyah adamu wasfil basariyah. La yalzamu ora tetep min subutil khususiyati saking tetepe sifat keistimewaan, sifat khususiyah. Bisa nyeleneh saka Allah sifat-sifat ini. Aima tegese sifat yahus suka kang mertentoni ing sira sapa Allahu Gusti Allah bi iklan mah bayane mah minal quwwati nyatane kekuatan wal qudrati lan kemampuan ngalat tasarrufi ing atase mrentahi utawa ngengokaken utawa mengelola fil mukawwanati ing dalem pira-pira makhluk kang den wujudaken. Bisa mabur, bisa melakukan dhuwur banyu, bisa turunan dhuwur papa gedang sing senang lite mas. Berkulangan papa gedang wis letra. Ini kan sifat-sifat sing tenan karena ngoten niku. Nah, beda khususnya. Tapi walaupun khususnya ada, bahasa tetap ada. Bahasa dia. Mula sinten niku nanti maos
Wali Junaid ditanya oleh seseorang, "Ya Junaid, ayasnil arif." Hei Junaid, bisakah terjadi orang yang sudah marifat kepada Allah itu melakukan zina? Fasakata. Junaid mendel. Setiap dalam hari sih, jawaban langsung teko. Begitu mendel, boten langsung Allah Ta'ala wa kana amrullahi qadaran maqdura. Urusan Allah yang telah dipastikan oleh Allah, urusan Allah itu merupakan kepastian yang telah dipastikan oleh Allah. Maka wali pun ada terjadi melakukan hal-hal sing lepas kekhususian. Ya sudah lepas ke bahasane niku awasi kadang minum kan basariah nih foto ada foto. Jadi tetap basariah betul-betul lisan. Cuman basariah meniku arahnya menjadi ibadah semua. Ataupun pada saat melakukan hal-hal yang tidak sesuai dengan agama, itu memang betul-betul hafwah, lupa dan kepleset. Sing aja nggak kembali. Kita kalau manusia umum kan, kalau ngerasa enak kan enak sebenarnya ya, macam ini. Maning lah. Nek wali bot. Wal kasfilan kebuka ke ati ngan ahwaliha saking ningali bila tingkai kawanan. Wal beri dari kalan liyane mengkono kuah kudroh ilahi. Apa sing ora tetep layazamu ada muasfil basariyah. Orang anane sifat basariyah, sifat kemanusiaan. Artinya seseorang yang sudah mendapatkan khususiyah tetap sifat basariyah pasti ada. Belum wong kafir sing padha madani kanjeng Nabi, apa itu kata-kata utusan kan kata wong kafir sih. Qalu ma li hadzal rasul, kan kata niku sih. Ini kan digomong ngaku rasul tapi ternyata yakul ta'am wa yamsi fil aswaq. Kan ada bagian nggih kan surah Rahman niku ayatan niku. Nanti ucapan orang kafir kan ngoten niku. Wa qalu ma li hadzal rasul yakul ta'am wa yamsi fil aswaq. Laula unzila ilaihi malakun fa yakunu ma'ahu nadhira. Kalau memang itu betul-betul rasul, otomatislah Allah Ta'ala menurunkan malaikat untuk membantu dia. Rasul apa itu? Nang pasar isi doyan mangan. Bahasa dia, isi gelem mlaku nang pasar. Bahasa dia. Ya. Khususnya teko mboten ngilangi bahasa. Mboten ngilangi bahasa dia. Kalau jawaban Allah jelas jawabannya Allah. Wa ama arsalna qablaka minal mursalina illa innahu la yaquluna ta'a wa yamsuna fil aswaq. Ndak usah bingung bagaimana. Aku gak ngutus sedurunge kowe, aku gak ngutus sedurunge kowe kejaba utusan itu mau ya otomatis ya layak guruna ta'a. Mesti doyan mangan. Wa yamsuna fil aswaq lalu do napa? Sok melakukan pasar. Mereka enten ayat Muhammad sallallahu alaihi wasallam layak kuruna. Mereka rasul-rasul itu nggak saya jadikan sebagai jajan, dia nggak makan. Anak jajan otomatis makan. Butuh. Dan ini ujung barang. Apa keren kayak gini? Kadang-kadang wali-wali gini. Jadi ngomong wali tapi bokong pitik, mari pasar. Pengalami sih kan segera ganti kiai kan katanya ke atas segera ganti kiai. Bayar orang. Sebulan atau telur dino. Pembantan kali-kali makan pasar dapat pitik malah kayak kiai ini mulai. Marah kayak ini. Tadi sentuh pitik, gue pitik deh. Kiai dua, kiai wali lah. Sampai menggambarkan kanjeng Nabi duwe khususiyah, tapi tetap bahasanya tetap terlepas. Contohnya kapatri, fakir, kan biasa kata kiai fakir malah
Wadufin apes, wangajin tegesi apes, wadunan ino, wajanan bodoh. Sebab li anal wasfa kono sak temene sifat al-basyariyah kang bangsa sifat manungsa itu amrun dzatiyun, perkara kang bangsa zat. Perkara yang tidak bisa lepas dari pribadi. Bawaan lazimun kang tetep apa amrun lil abdi kadhe kawula. Wa umur dzatiyah tuti perkara kang bangsa zat alazimatu kang tetep iku yastahil muhal. Apa adamuha ora anane umur dzatiyah. Sumadura bakar-bakar dadiaken sapa musannaf lidzalika marang mengkono-mengkono dawuh layan zaman disubutul khususiyah musannaf gawe misalan ing contoh minal mahsusati saking pira perkara kang bisa den tingali lege contoh fi qauliha fi qauli kan dikane musannaf rupane panggil innama mahtul khususiyah ka isyraqi samsin nahar ilahi jam 15. Intinya seseorang yang sudah mendapatkan khususiyah khusus Allah, baik itu nabi ataupun wali atau kemudian para ulama tentunya pun kita tetap basirnya tetap ente. Jadi kiai orang ada yang harus tahu. Ngomong sholat orang khusyuk gimana ya roh kiai nyebut orang khusyuk. Tuh kan jadi wali langsung jadi kiai langsung sholat khusyuk banget dorong tentu kan. Kayak bahasanya kalau kamu apa dukungan di mana bilang. Sifat basariyah. Tapi gini buat catatan buat sekolah terus perlu dipelajari untuk bisa tergigis. Asik ada sifat malumah. Terus ini saya sedang berikutnya sampai 15 Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illa taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa khatayana kullaha wa ighfir lana wa liwalidayna wa limashayikhina wa liasatidina wa limashabiqil wajibati alaina wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal 'afata da'imah fid din wa dunya wal akhirah. Allahumma iftah 'alaina futul 'arifin wa 'allimna min 'ulumika al-mahsul wa nas'aluka ilman nafi'an wa 'amalan mutaqabbalan wa rizqan wasi'an halalan thayyiban. Allahumma ij'alna wa ij'al auladana wa dhurriyatana wa dhurriyyatina min ahli al-'ilmi wal khair wa la taj'alna min al-dhalali wal ghayr. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin sholatan tujina bi jami'il adwati wal afat ila nabiyyi jami'il khair. وتطهرنا بالجنة السيئات وترفعنا بأنك على درجات وتبلغنا بها السروريات إلى كرامتك الخير بعد الممات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما سبق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره بالدار العظيم. اللهم أخص بقرأنا مسألة الفاتحة وغيرها من آيات القرآن وقال من طيبها تنتهي إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذريته الكثيرة وإلى جميع أرواح من ذكرنا أورنا المغفر لهم وارحمهم وعافيهم واعف عنهم وأكرم نزلهم وسمتهم اللهم واجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك التواب الرحيم. صلى الله على خلق محمد وآله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. آمين. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.